Paučina. Rezervirano samo za muhe. Prenoćite u hotelu Paučina. Usluga naša je sjajna. Ne stidite se, naudit vam neću, ni uhu ubit ne mogu. Prenoćite u hotelu Paučina. Izvolite u salon moj. Uskoro svim vašim brigama je kraj. Nema stanarine, trošarine, haj. Gosti? Knjiga gostiju. Bićete vrlo zadovoljni uslugom. Mladenci? Hvala! Sad se lijepo raskomotite kao doma dok vam pripremim sobu. Brzo ću doći. Lijepo. Udobno. Izvolite u moj salon, molim. Vaš apartman. Sad ću vas ja zgrabiti.
A sad kad sve znamo, hotela Paučina mi se klonimo.